الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال وأما المنجيات التي يجب تحلية القلب واتصافه بها فكثيرة فنذكر شيئا من أمهاتها ومهماتها وننبه عليها بكلام مجمل وجيز insyaallah ta'ala. Adapun segala sifat-sifat yang mengandung rahasia Allah untuk menyelamatkan akan kita, artinya sifat-sifat yang akan datang ini penuh dengan rahasia daripada Allah. Dengan rahasia itu kita mendapat akan keselamatan. Wajiblah memberi pakaian akan hati kita dan memberikan sifat akan hati kita dengan sesuatu itu tadi, biha billati tadi. Artinya sifat-sifat yang menyelamatkan ini diwajibkan Allah mulai kita balik berakal atau mukallaf, wajib kita itu bersifat dengan dia. Dan diumpamakan sifat itu seperti pakaian hati. Maka sifat yang demikian itu bersangatan banyak sekali. Di sini kita ingin menyebutkan sebahagian daripada pokok-pokoknya dan yang penting-penting daripadanya. Ummahatiha itu pokok, seperti ummah itu kan pokok daripada anak. Wa muhimmatiha dan paling penting. Wa nunabbihu dan kita akan memberikan penjagaan alaiha atasnya, atas sifat tadi, bikalamin mujmalin dengan kata-kata yang jumlah, artinya bukan secara tafsir. Wajizin dan kata-katanya selain daripada jumlah ditambah lagi dengan kata-kata yang ringkas. Kenapa? Karena kata-kata ini kada perlu banyak, apalagi yang disebut kata-kata itu adalah sedikit tetapi padat. Itu yang disebut kalam. Karena arti kalam itu lafzun murakkabun mufidun bil wad'i. Khairul kalam ma qalla wa dal. Jadi kata-kata itu kada perlu banyak. Yang penting itu pelaksanaannya. Ya kalau nasi lawan iwak sudah siap di hadapan orangnya, bapanderaja kasuap lah. Nah itu. Oleh sebab itu nafsu kita ini ketuju membalik. Ketuju amalnya sedikit, omongnya nang banyak. Nah di situ disuruh kita mujahadah nafsu itu dibalik. Nah apa nang diketujuinya? Nafsu ketuju banyak pander, amalnya sedikit dibalik. Banyaki amal, pander kurangi, ngarannya melawan nafsu. Insyaallah ta'ala juga artinya itu pun cuma rangkaian di dalam otak. Jikalau Allah Ta'ala itu menentuakannya serta melaksanakannya dengan iradat dan kudrat zatnya, terjadilah rencana tadi. Nah, perencananya menyebutkan akan modal-modal
daripada sifat-sifat yang penting yang wajib kita semuanyaan memakainya dengan hati dan pendernya pun kada panjang. Famin a'zamil munjiyati at-taubatu ilallahi ta'ala min jami'id dunubi. Salah satu daripadanya yaitu kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, meninggalkan daripada segala kesalahan. Jadi at-taubatu ilallah, rujuk kembali kepada Allah, min jami'id dunub, an jami'id dunub. Min bimaknaan, annya litarak. Jadi artinya taubat menuju Allah dengan jalan meninggalkan segala dosa. Jadi ngarannya babalik. Ya kalau motor itu babalik muharanya motor itu babalik. Wa qad amara Allah azza wa jalla ibadahu bitaubah. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintah akan samunyaan hambanya. Jadi kalau pang nang tuha aja disuruh kada, nang hanyar balik pun disuruh jo bertobat. Ibadahu samunyaan hambanya. Orang yang barasih pun disuruh bertobat. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan Rasulullah, pula warganya aja sudah wa yutahhirakum tathira, apalagi Rasulullahnya. Sedangkan itu Rasulullah disuruh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Muhammad, ikam hendaklah istighfar, ikam hendaklah taubat. Pertama lidzambika, bagi diri engkau. Padahal Rasulullah itu kada punya kesalahan. Jangankan Rasulullah, anak cucunya pun sudah disebutkan wa yutahhirakum tathira. Paham? Jadi sangatlah bertentangan dengan Rasulullah kalau anak cucunya itu kurang bertaubat. Jelaskah? Jelaskah? Sedangkan Rasulullahnya disuruh taubat. Bagaimana caranya istighfarnya? Lidzambika, bagi dirimu, walil mu'minina wal mu'minat, dan untuk orang yang beriman, laki-lakian dan babinian. Oleh sebab itu diatur oleh Nabi dan diatur disambung oleh ulama-ulama warasatul anbiya dengan membaca astaghfirullah linya itu ada sebab li nafsika, baru walil mu'minina wal mu'minat. Ijazah daripada di antara masyayikh kita, yaitu Habib Hasan Muhammad Fad'ah, yaitu jangan kada membaca setiap sholat fardu 11 kali. Dan ijazah daripada masyayikh yang lainnya, di antaranya Sayyid Muhammad bin Amin Al-Qutbi, yaitu tiap-tiap subuh 27 kali. Jadi limbah subuh 27 kali, limbah zuhur 11, asar 11, isya 11, maghrib 11. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Dan kita jangan lupa bahwa semua perintah Allah itu adalah isinya kemaslahatan yang penuh. Jangan lupa, ini adalah kata-kata dan tulisan daripada di antara guru kita, yaitu Syekh Al-Allama Al-Arif Billah Hasan bin Muhammad Al-Masyar, bahwa semua perintah Allah
penuh dengan kemaslahatan untuk kita, bukan untuk orang lain. Siapa mengerja itu jua nang dapat, nang kada mengerja lepas. Seperti ujar Imam Ghazali dalam beberapa kitab, siapa makan itu jua nang kanyang. Siapa nang kada umpat makan, biar anaknya, biar bininya, mun kada umpat tetap kelaparan. Oleh sebab itu ibadah sanyaan, kalau pang nang laki aja disuruh kada, sarumahan disuruh. Supaya sarumahan mendapat kamaslahatan. Kata-kata maslahat sudah kita mengerti semuanya. Lalawanan maslahat mudarat atau madarat. Kenapa jadi semuanya hamba disuruh bertobat? Karena bahwasanya hamba itu terjadi daripada min nutfatin amsyajin, daripada nutfah yang bercampur. Hukumnya junub, hadasnya besar, kada boleh baca Quran, sembahyang kada boleh, puasa kada boleh, berhenti di masjid pun kada boleh, berjalan pun lewat di masjid kalau ditakuti kotor pun kada boleh. Artinya orang yang junub itu berdosa. Iya tah? Iya tah? Nah, dari situlah kata-kata ulama bahwasanya wujuduka dzambun. Wujudnya engkau itu hasil daripada dosa besar. Hasil daripada dosa besar. Itu jadi bertobat. Pahamkah? Nah, itu yang disebut ubudiyah. Jadi sebetulnya orang nang hamba ini kada ada nang bujurnya, itu nang sabujurannya. Artinya nang sahakikinya hamba itu kada ada nang bujurnya. Kenapa? Sebab hamba tadi Pak, wujudnya itu daripada hadas napa? Besar sudah, kada ada nang bujurnya. Kalau nang bujur itu tentunya lain daripada hamba, artinya dari Allah. Dalilnya al-haqqu min rabbika. Al-haqqu min rabbika. Jadi mafhum mukhalafahnya al-batilu minka. Min itu kalau dah lalawanannya sepakat aja kah? Nang mana tahu-tahu artinya nang mana belajar anu apa? Warakat. Mafhum mukhalafah. Ya kah? Itu jadi wujudu kadzambun. Dibari tetel oleh Tuhan pulang supaya kita yakin bahwa hamba itu kada ada bujurnya. Namun semata-mata hamba aja kada ada bujurnya, kecuali Tuhan yang menolong. Nah, baru pertolongan itu, kebenaran itu dari Allah, bukan dari dirinya si hamba. Tidak. Ya kan? Ya kan? Innal insana la zalumun. Nah itu, ini tambahan lagi supaya yakin kita akan mengenal apa sebenarnya diri kita ini. Innal insan la zalumun. Wujuduka dzambun. Innal insana la zalumun. Supaya dapat kemaslahatan, rujuk kepada Allah. Artinya mutawajjih, kan orang kembali menuju. Setiap menuju itu ngarannya menghadap. Jadi menghadap kepada Allah, membelakangi segala dosa. Asalnya nang dihadapi dosa, nang dibelakangi Allah. Itu asalnya. Lalu babalik motornya dibalik. Lamun hendak dapat maslahat.
Akal benar aja sudah kalau cagar maslahat biar kada disuruh inya sudah menggawi, itu akal. Apalagi amara disuruh pulang. Suruhan itu walau suruhan nang sederhana aja. Menikah anak maslahat gawin ini enteng ya. Sudah akal itu menerima dengan kuat, apalagi suruhnya amarnya lil wujub. Tubuh itu amar lil wujub, sebab kadada qarinah yang merubah daripada wujub. Asal daripada amar lil wujub. Adapun lil ibah atau lil sunnah itu ada qarinah lain menurut ilmu usul fikih. Apabila kadada qarinahnya, kadada talatanya, kadada ciri-cirinya yang merubah dari itu, maka tetap kembali kepada asal daripada amar, yaitu kembali kepada wujud. Oleh sebab itu ujar sidin tadi, yajibu tahliyatul qalbi wa tisafuhu biha. Yajibu, ya kan? Nah, jadi kada ada sekali kemaslahatan itu gasan Allah, gasan sinang disuruh ini juga. Apabila kita ini mau bertobat, kita nang maslahatnya, ya tah. Apabila kita makan, kita nang kanyangnya, ya tah. Minta kala, minta kah? Kawala umpat kanyang di kayak orang aja, kada mau. Sebab Allah Ta'ala itu kadada sekali mengambil gorok. Nah ini kembali kepada sifat 20 nang paling rendah, nang mulai kita belajar istiqna istiqor. Tuhan kada mengambil akan manfaat. Tuhan kada mempunyai gorot. Ya kalau nah, dalilnya barang siapa makan inya nang kanyang, siapa nang kada makan inya nang lapar, dalilnya man amila solihan fa linafsih wa man asa'a fa alaiha. Siapa nang makan inya juga nang kanyang, kada mau orang lain umpat kanyang. Siapa nang kada makan, itu nang lapar, kada mau orang lain umpat lapar juga. Jadi masing-masing. Wa raqqabahum fiha, dan Allah Ta'ala pula memberikan artinya fadilat taubat supaya hati kita itu kepingin atau gemar di dalam bertaubat. Lain daripada suruh, lain daripada targhib, wa wa'adahum biqabuliha, dan Allah Ta'ala pula berjanji. Setiap janji Tuhan kita sudah yakin kada bisa, kada pasti. Apa janjinya? Biqabuliha, Tuhan menerimanya. Tuhan menerimanya, ini janji sudah. Janjinya, jadi lamun kita itu bertaubat ragu-ragu, hajin kada diterima. Nah ini ngarannya ragu-ragu dengan janji. Apabila ragu-ragu dengan janji Tuhan, di dalam asbabur riddah disebutkan, diantaranya di dalam kitab Sulamut Taufik, min asbabir riddah, yaitu syak pada wa'ad dan wa'idnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Daripada ragu-ragu diterimanya sehingga orang itu kada mau bertaubat. Lalu ujar bahasa Banjar, biar dilanjur jam sekali. Kada ada harapan juga Tuhan mengampuni undang dosa unda ganal banar ini, banyak banal ini. Nah itu nang kada boleh sama sekali. Bah sudah kebanyakan dosa tak ada bergantung di atas pohon mangga aja. Kada boleh nih.
wa wa'adahum biqabuliha faqala ta'ala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Kembalilah menuju kepada Allah, jangan ada nang batinggalannya. Wahai seluruh orang-orang yang sudah ada mempunyai imannya. Hikmahnya la'allakum tuflihun. Pasti kalau la'alla di dalam Quran litahqiq. Jadi lamun la'alla dimaknai mudah-mudahan, itu ngarannya orang kada belajar usul tafsir. Ya kan? Di dalam ilmu usul tafsir apabila la'alla di dalam kalam Allah litahqiq. Artinya la'allakum tuflihun, pasti. Nah itu nang wa wa'adakum taleh. Wa wa'adahum janjinya taleh. Pasti kamu itu untung. Lalu babalikannya mafhum mukhalafah, apabila kada mau bertaubat sabarataan, maka keuntungan tadi bapali nang makan aja nang kanyang, nang kada makan tetap kelaparan. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hai orang yang sudah beriman, kembalilah kamu menuju Allah, akan kembali yang sebenar-benarnya. Ya kan? Nasuha artinya khalis, nang bersih. Artinya bujur-bujur karena Allah. Ya kan? Kenapa ikam ampih basawung ayam? Karena ayamku wayahini rahatan garing. Artinya ya kanya ayamnya kada garing masih menyaung lagi. Jadi ngarannya kada nasuha, itu ngarannya kada ikhlas ngarannya. Wa qala ta'ala innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala memberi tetal kepada hamba-hambanya yang bertaubat dengan tetal Habibullah. Nah disinilah hadis Nabi, at-taibu Habibullah atau kama qala at-taibu Habibullah. Dibari tetal kekasih Allah. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala pula memberi tetal kepada orang yang bersuci, asalnya kotor, yaitu diberi tetal dengan Habibnya juga. Ya kan? Sedangkan kita mendengar itu Habib ya sudah kada wani kalau katulahan. Apalagi ini Habibullah. Wa qala ta'ala faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaihi innallaha ghafurur rahim. Barang siapa bertaubat sesudah terlanjur dirinya serta memperbaiki akan kesalahannya, maka yakinlah Allah Ta'ala itu menerima atasnya, dari karena Allah itu namanya pun sudah ghafurun. Innallaha ghafurun. Ya kan? Karena Allah Ta'ala sudah ghafurun. Ghafurun itu wazannya fa'ulun, artinya sigat mubalaghah. Iya kan? Ya kalau daripada ghafir. Sedangkan ghafir itu isim fa'il. Isim fa'il terjadi daripada fi'il mudhari. Sedangkan fi'il mudhari umanya oleh isim fa'il tufidud dawam, apalagi isim fa'il, apalagi mubalaghah. Jadi artinya innallaha, karena Allah Ta'ala ghafurun, kada sing ampihan, mengampuni terus menerus mengampuni. Kalau bang Tuhan mengampuni malam nisfu Sa'ban aja, lamun malam nang lain pada itu ditutup Tuhan kada. Kalau bang Tuhan mengampuni itu pukul 2 malam aja sampai pukul 5, limbah itu Tuhan kadang bukai lagi lawang disunduk ke sidin kada. Itu gopur.
Nah itu lamun kepada ilmu sorot dan ilmu nahu dikumpulakan lawan ilmu balaghah. Ilmu alat itu hukumnya fardu kifayah dituntut. Saban kampungan harus ada satu orang yang menguasai ilmu nang fardu kifayah. Seperti nang hafal Quran. Di dalam satu kampung mesti ada sikung nang hafal Quran dan ada sikung nang bisa memandi orang mati, mengapal mematak. Fardu kifayah itu tiap kampung harus ada saikung aja nang ahli nahu, sorof, balaghah, mantik, usul fikih, usul hadis. Lamun sakampungan itu kadada nang sikung-ikung itu, apalagi sanagaraan sikung-ikung kalau nang hafal Qurannya, nah maka negara itu mustadraj, artinya dilanjur. Dan kepada lelaki yang pulang mari kita mendidik diri kita dengan memaksa nafsu kita supaya sehari semalaman jangan kadata baca Quran mulai Fatihah sampai qul a'udzu birabbin nas. Walau seharinya misalnya sahatam aja. Astagfirullahaladzim. Walau sebulannya minta salah sambat. Walau sebulannya sahatam aja. Artinya sehari semalaman dapatnya sajuz. Iya kah? Maslahatnya gasan siapa? Gasan kita. Nang disuruh membaca Quran itu siapa garang? Quran sendiri menyatakan wa umirtu. Innama umirtu an a'buda rabb hadhil baldah alladhi harramaha wa lahu kullu syai'in wa umirtu an atluwal Qur'an aku sendiri ujar Nabi disuruh Tuhan membaca Quran. Aku sendiri disuruh membaca Quran. Sedangkan Nabi Muhammad itu kada bisa membaca tulisan dan Nabi Muhammad itu kada bisa menulis. Jibril nang tukang bacakan. Jadi kepada orang nang buta kakap. Nang kayak apa kamu kakap tele buta. Ulun kada bisa melihat tong iwak kakap ta buta. Amun kakap nang setengah mati rancaknya melihat. Buta kakap masih ada aja lagi nang orang nang bisa membaca, nitu nang membaca akan kita mendengarkan, maka hasilnya kita membaca si buta ini awal membaca dengan hafal. Namun hendak membaca tulisannya jangan membaca tulisannya melihat aja kada. Iya tak? Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad umur 4 tahun sudah hafal Quran. 2 khatam semalaman, 2 khatam seharian. Berarti sehari semalaman 4 khatam. Mulai umur 4 tahun. Padahal matanya picak keduanya. Kita ini mata saling nyarakan, Qurannya saling banyakkan, tapi kada baca-baca. Nah, bataubat kita daripada ini. Walaupun membaca Quran di luar sembahyang itu di luar Fatihah itu hukumnya sunnah, iya kah? Walaupun bukan membaca nang wajib yang dibaca Quran nang wajib dibaca apa? Fatihah aja. Lain daripada itu sunnah. Tapi Nabi Muhammad disuruh wa an atluwal Quran. Nah itu tadi. Rumah yang dibacakan dalamnya Quran, rumah itu para jakian. Nah, bahasa Banjar para jakian. Sampai rumahnya para jakian. Bisa kalau kita diundang orang ke rumahan jar bapak membaca baca darusan Quran. Mbah tuntung baca darusan haro keluar sakalinya mageli bedahulu lalu ragu-ragu napa awalnya lah katupat ka lapat ka.
Iya kan sekalinya katupat lawan syambal. Nah, dasar parajekian, dasar parajekian. Di antara amalan Tuan Sata yaitu membaca Quran. Bukan terkenal di Matapura nang suge itu Tuan Sata, lebih terkenal daripada Tuan Najir dan Tuan Usuk. Nah, apa amal di antaranya? Quran. Siapa dulu gurunya? Yaitu Kashful Anwar. Berhubung Tuan Sata ini repot, orangnya tua, guru Kashful Anwar nang mendatangi ke rumah situ melajari. Nah, menurut riwayat Guru Saman, Guru Kashful Anwar nang membawa gagodoh ke rumah Tuan Sata, artinya mana melajari, mana membawakan papuluran. Sebab Guru Saman termasuk ashabus sir, termasuk orang nang taparak, nang banyak punya rahasia Guru Kashful Anwar. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala sudah berjanji, barang siapa tersalah lalu bertaubat, maka Allah Ta'ala berjanji menerima. Dan Allah Ta'ala memadahkan bahwa unda itu kada bisa obah, tetap gopur, artinya unda tetap terus-terusan pengampunan, kada bawayah tah. Kalau pang bawayah apabila malam Jumat ndak ampuni, malam Sabtu ndak ada mampu lagi, tak ada maaf untuk anda. Kada ada itu gopurun apabila aja malam Jumat kah, malam Selasa kah. Kalau pang malam Jumat aja diampuni, malam Selasa kata tupi balalukupan kada diampuni samunyaan setiap malam, setiap hari. Siapa nang mau bertobat, inya jua nang tuflihun. Tuflihun itu ada nang memaknai menang jaga. Artinya lamun orang bakal hita menang hasil kada maksud. Hah? Ada nang memaknai tuflihun untung, lamun orang dagang tak berapa keuntungannya aja. Artinya hasil kada nang dimaksud. Jadi maksudnya hasil nang dimaksudnya habis ada nang sampai ke hadrat Tuhan, ya kah? Hasil aja maksudnya tanya hendak hasilnya nih, hendak sampai ke hadrat Tuhan, dapatnya. Ada nang hendak hijab terbuka, dapatnya juga. Ada nang hendak artinya pangkat sampai ke mati, kada tercabut-cabut, kada sampai terpacul, kada sampai terpacul. Langsung diulah kapan mati syahid artinya. Iya kan? Hah? Nah itu kan orang mati syahid itu pakaiannya itu kan jangan dilapas ya, kalau darahnya itu jadi saksi minta kalau. Nah, wa qala ta'ala wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Allah jualah yang menerima akan taubat senantiasa. Di mana memaham senantiasa? Yaqbalu PL mudhari. PL mudhari maknanya lil hal wal istiqbal. Artinya mulai sekarang dan akan datang. Apabila sekarang dan akan datang artinya terus menerus. Iya ujar balaghah PL mudhari tufidud dawam. Nah itu tamamnya. Yang menjadi tufidud dawam seperti innallaha wa malaikatahu shallauka yusalluka. Yusallu PL apa? Mudhari artinya terus menerus salawat itu tadi. Mudah-mudahan lalakian naik pulang. Artinya jangan sampai kada baca Quran sehari sama laman. Lamun kada bisa kawal nang bisa membaca kita manggiring.
Ini kita nih buta kakap. Biar penunjuknya nang kaya senjata, tertunjuk Qurannya yang membuka kakap nih mah Pak. Kiau orang yang membaca, ujar yang membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar silang picak. Bismillahirrahmanirrahim. Bacakannya sampai sejusnya bacakan nih menggiring dan raja membaca juga ngarannya. Sebab ada telepon. Ulun nambah guru ada bisa baca Quran, maka kalian suruh akan membaca zaman malam berdosa. Ulun dalam melaksanakan suruh pian ulun kada bisa. Nah, dengarakan. Ini jawaban teleponnya. Orang lain membaca, kita menggiring akan benar aja. Ya kalau lebih sikap daripada belajar A, I, O, Babu, B. Kasih cap yang langsung itu. Kalau langsung lalu membaca ini, membaca kita ngiringakan, ya kalau baca wali nang ini dulu kok. Nah, membacakan. Jadi masih banyak jalan keluarnya supaya kawata baca Quran juga. Hendaklah berkat rumah. Nah, beratan hendak. Karena Quran di akhir zaman diangkat hurufnya. Siapa aja yang bisi Quran banyak dibuka putih. Kalau ada lagi hurufnya tulisannya. Ini mulai sudah. Nah, malam Jumat yang membaca suratul Kahfi kaset. Hari Jumat yang membaca suratul Kahfi kaset. Subuh yang membaca macam-macam kaset. Padahal yang disuruh itu manusia. Ya tak? Ya, nang membaca itu manusia. Malaikat panjang, bagus juga. Pokoknya kada kaset. Bisa. Mbak Jibril membaca, Nabi mendengarkan. Ya kalau Nabi membaca, sahabat mendengarkan adalah kaset membaca. Nabi mendengarkan. Apa Jibril itu kaset? Nah, jadi kita ini sudah kada terasa tuh sudah. Cuma memang hadis itu sahih nang bahwa di akhir zaman kena Quran itu hilang hurufnya kada ada lagi. Nang hafal pang hilang hafalannya. Nah, artinya kada ada lagi waktu untuk membuliki. Waktu hendak dapat artinya tetal, hamba mahafal. Banyak sudah tetalnya dapat. Wallahu a'lam bissawab. Hadang dulu. Lamun orang lah katuju banar lawan Umi Kulsum. Umma mendengar kasidah Umi Kulsum kata lagi ya. Sampai taguring mendengarkannya. Karena inya tu katuju lawan Umi Kulsum. Sampai taguring mendengarkan. Karena Umi Kulsumnya nang dikasihinya dulu. Lalu suaranya, kasidahnya dikasihi juga sebagai kenyataan bukti bahwa cinta lawan si umminya. Lalu mendengarkan suaranya. Uhibbuka hubbain hubban wa hubban li'annaka anta ahlul lahu. فأما الذي هو حب الهوى. Nah, apakah semuanya kalimat lagi? Pokoknya sahidnya itu aja. Apabila katuju lawan Tuhan, katuju jua lawan kalamnya. Iya kan? Hah? Malam Jumat tadi sudah dipadahkan. Paham kakadakah, mengerti kakadakah, asal dibaca itu sudah satu kendaraan yang kadakawa disamai cepatnya sampai menuju hadrat Allah.
Nah, cuma sudah dipadahkan beratus kali bahwasanya batajwid hukumnya wajib, seperti mimmarqadina hada itu wajib bahasa kata, jangan dipadahkan hukumnya sakatah itu sunat, wajib. Jadi apabila kada bahasa kata maka ngarannya haram. Sudah maknanya kada tahu, haram pulang membacanya kada bahasa kata, dan jangan dibaca sakatahnya. Mimmarqadina sakattah hada ma wa'adar rahman, jangan dibaca. Atau alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira 'iwaja qayyiman. Nah, jadi misalnya fala yahzunka qawluhum, nah itu mesti waqaf. Napa arti waqaf? Napa arti sakatah? Kalau sakatah itu batahan napas jangan keluar. Kalau waqaf napasnya keluar, artinya bahinak. Itu perbedaan sakatah lawan. Nah, jadi mun membaca Yasin napa tadi? Mimmarqadina hada, mimmarqadina hada, batahan satu mat jangan bahinak. Lamun nang sebutingnya tadi fala yahzunka qawluhum, artinya paribasanya bahinaknya kadang-kadang orang hanyar inna na'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun subhana lahu an yakuna lahu walad. Nah itu hanyar lahu ma fis samawati, matinya guru Haji Nasrun spesialis qiraat dan tajwid, spesialisnya nang maatur Abuya Ali, spesialis mahapal Banaraja dengan tajwid Nawawi, Pangulo Keraton lawan Haji Hayyamal, Haji Yamal Pasiangan. Nah, spesialis naik ke atas langit, dan kalau ada orang kematian supaya jangan bakalahian faraid lawan talak Salman Jalil. Spesialis hadis Sya'rani Arif, spesialis tafsir Syarwani Abdan, spesialis dalam Saman Mulia. Samunyaan itu nang tahu di malakah hati manusia, Allah nang memberikan tahu yaitu Abuya Ali. Abuya Ali memadahkan nyawa belajar nini gurunya itu. Jadi gurunya jadi bulik kamari samunyaan membawa jadi spesialis masing-masing. Artinya membawa nang fardu kifayah, kada dokter umum kada. Nah. Di kandangan Haji Muhammad Aini spesialis Quran, ya kan, bidang tajwid. Nah itu ini Jeni Mursid sempat belajar lawan Haji Nasrun, sudahnya lawan nang re-nya lagi belajar, ya kan bahari, wasakhkhara lakumul laila wal nahar, jadi ini sempat belajar ini nang berdohen itu sempat lawan Haji Nasrun. Mbak itu sempat juga belajar lawan sempat punya ini pulang, ya kalau nah malah taduhul Jeni Mursid belajar lawan tunji ini daripada Al-Mukarram Haji Saman Mulia. Saman Mulia belajar juga di situ tadudi pada Jeni Mursid.
Belajarnya lawan siapa? Tunja ini kita. Jadi ini wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athimu. Jadi bacalah Quran dengan bagus bacaannya, biar menpicak, biar orang yang membaca kita menggiring akan aja. Asal di rumah masing-masing ada terbaca Quran, jangan sampai umpat orang yang menyikapakan kiamat, artinya bala. Masa orang cinta lawan Allah kada terbaca Qurannya? Adatnya orang-orang soleh kada guring dulu kecuali membaca Qurannya. Kalau guru semen kisah habar bebinian naro di kuliah kesidin banar apabila nyawa kalau hendak guring kada baca Quran dulu, asal jangan datang sahabat saja, jangan mengajilan anang jasidin. Sidin tu nyambat ngaran sidin tu anang kada mau, haji semen kada mau anang jasidin. Jadi anang lawan Allah. Nah, dipaksa sidin mana. Ada lagi yang sebutingnya itu ulun sorong mendengar itu ulun di jukong di belakang rumah mendengar kisah siapa kada menghafal Asmaul Husna. Apabila kada hafal Asmaul Husna yang 99 tu jangan mengaji lawan anang jasidin. Artinya diancam sidin ke itu. Jadi lalu bebinian tu pada-padanya nang ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim amanul quddus salamul mu'minul muhaimin al-jabbarul mutakabbirul khaliqul bari'ul mustaqilul ghaffarul qahhar entah. Karena ada di antaranya nang sudah hafal Quran. Lawan dunia ni kereta api umpat manggaduhi lagi sebab saraba cukup sudah. Saraba cukup napa lagi nang gaduh lalu dipandari bagamat kena. Nah, nyawa nang rasa nyaman baca Asmaul Husna tu rasa nyaman nang mana Rahman Rahim tu. Rasa nyaman benar dar ulun jar. Nah, mun rasa nyaman ka itu nyawa nang ka ini nah baparilaku. Kalau nyawa ma'amalakan Rahman Rahim, parilaku nyawa ka ini nah. Ma'amalakan ya Rahman ya Rahimnya sekian hitungannya. Nah, tapilah jangan bepadah lawan siapa apa. Jangan bangun jalan siapa-apa nyawa. Itu dia manusia. Jadi kelihatannya pina-pinanya nang sudah meninggal tak pina khatimah nang husnul aja sebenarnya. Nah, jadi Quran tadi. Syukur benar umpamanya tadilah umpamanya sebulan kawasaha sakatan membacanya di rumah babarkat benar. Mudah-mudahan ya. Lamun Qurannya banyak di rumah bisi terbaca kada apa lainnya lawan kapal Kalimutu. Apa lainnya lawan kapal Kalimutu. Kapal Kalimutu membawakan Quran beberapa peti. Maimpor dari Surabaya ke Banjarmanis. Pernah kamu mendengar kabar Kalimutu membaca Quran? Artinya membawa benar aja tapi kada terbaca juga. Mudah-mudahan barataan, mudah-mudahan. Nang buta kakap tadi pang, nang lain suruh membacainya, umpat menggiringakan aja sampai kayak itu jalan sudah nyaman kada. Nah, artinya supaya tak baca Quran barataan. Apalagi jasrin dari wa huwa yaqbalu taubah an ibadihi saya rahmatal Allah Ta'ala jualah yang senantiasa menerima taubat dari hamba-hambanya dan memberi maaf daripada kejahatan-kejahatan mereka itu dan senantiasa mengetahui apa perilaku mereka. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam at-taibu min adzika man la dzamba lahu. Orang yang bertaubat dari dosa maka sama dengan orang yang tiada berbuat dosa sama sekali.
sebab inya diampuni, ya kan? Artinya istilahnya anu ya ke orang tak utang tuh sudah tak bayar, jadi kada ada lagi kalau utang. Nyaman kah, sakit kah? Nyaman kalau artinya kada ada urusan lagi. Taman la dambalahu wa qala sallallahu inna Allah yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musi'ul lail wa yabsutu yadahu bil lail liyatuba musi'un nahar hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribiha. Allah Ta'ala senantiasa, apabila fi'il mudhari senantiasa adalah senantiasa Allah Ta'ala itu membuka pintunya seharian. Jangan Allah Ta'ala itu seharian jar mintu aja nah, buka tangan mintu aja. Jadi Tuhan tuh bajeriji rupanya telah munnya bajeriji lalu bobolo katiak eta. Nah, nang kita khawatirkan di akhir zaman ini nang Tuhan-Tuhannya sudah habisan, kalau timbul fikih dan sifat 20 nang modern. Nang Tuhan batangan. Ada Tuhan batangan. Orang siap sudah tauhid modern, fikih modern, tasawuf modern. Ayo, Tuhan batangan. Bingung kada kita mendengar? Hah? Lamun nang bingung nini sarek betampar kada? Nang Tuhan matian nih nah, sudah meninggal pulang. Ya Allah, baik Haji Abdul Samad dan siapa? Nah iya sampai ampun marina kali ingat maginnya ulun ampun kai arwah kai Haji Abdul Samad Kandangan Baluti. Di mana di makan para ke masjid. Oh jadi jirannya guru tunjuk guru Haji Abdul Salam juga lah jirannya. Jadi nang mendoaakan tah lawan orang Kandangan sikong ulang nang kadada, artinya tukang doa sikong hilang. Nang tengah malam bangun mendoakan hilang sudah bakurang ada. Habib pang nang tuha di Kandangan. Hah? Semalam Habib Dawi ngaji memperkemari Alwi meninggal kada. Nah, Habib Usman pang Al Idrus juga meninggal juga. Siapa lagi ini? Nang tuha. Kan biasa orang tua tuh tahajud itu bilang kada meninggal malam berdoa, mendoakan anak cucu nang nyata dulu. Itu kah orang banyak pulang bagi ringan kasih sayangnya. Nang orang-orang ahli lailnya bakurang. Jadi istilahnya umpama doa tadi nang kaya kipas anginnya anu mati 2-3 buting lalu timbul panas ada timbul. Seharian Allah Ta'ala itu membuka pintunya untuk menerima taubat-taubat orang yang bakas berbuat kesalahan di malam hari. Dan Allah Ta'ala senantiasa membuka pintunya samalaman untuk menerima taubat orang-orang yang bersalah di siang hari. Kacawali, nah, ya kah? Atawa sampai, namunnya hatta tu goyah kalah, artinya batas. Goyah itu batas kala. Kacawali timbul matahari di maghrib. Di situ nah. Lamun matahari timbul tetap di ulu, ujung orang sana di ulu. Kan situ ilir. Mun masih di ulu aja lagi matahari timbulnya, Tuhan tetap aja lagi menerima taubat orang nang berdosa.
Kacawali karena diilir timbulnya matahari di ulu, tinggalamnya tabalik tak. Nah, siapa nang tahu matahari itu berubah? Kada ditahuakan. Ya kanya ada ilmu palaknya, tanggal sekian hari anu, bulan anu, detik anu, banyak gina pada huluan menjaga itu. Ini kada ditahuakan. Tapi lamun matahari timbul di maghrib itu misalnya lawas lagi, ada lagi nang hebat, ya kan? Ada hadisnya lagi. Di bawah kita lihat. Qala sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas tubu ila rabbikum qabla an tamutu wa badiru bil a'mali salihati qabla an tusghilu atau tusghalu. Wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum bi kathrati dzikrikum lahu. Hai saudara-saudara, taubatlah kepada Tuhanmu sebelum kamu mati, dan hendaklah kamu bersegera memperbanyak. Kenapa jadi memperbanyak? Amal itu Bang jama. Itu Bang. Segeralah memperbanyak amal soleh. Kalau diperbanyak amal soleh tentu yang sunat, namun yang wajib awalnya menambah ya. Ayo sembahyang subuh misalnya kita 12 rakaat. Kalinya kawa pangan, jadi tentu nang sunat iya kalau nah qabla an tusghalu atau tusgilu sebelum kamu punya pekerjaan. Nah, ya ke bahasa kampungnya kira-kira begini. Nah, banyak-banyaklah beribadat salagi bujangan. Mintu ya ke bahasa kampung. Sebab karena mun sudah babini, nah, itu waktu itu ada sebahagian untuk bini, ada sebahagian untuk bacari, ada sebahagian untuk macam-macam. Jadi waktu itu kurang untuk ibadah. Jadi lagi nang belum ada gawian macam-macam lagi masih artinya masih tetapi ada gawian, isiilah banyak-banyak ibadah nang sunat. Wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati dzikrikum lahu, dan hendaklah perkuat hubungan antara kamu dengan Tuhan. Macam apa garang orang mengaratakan hubungan lawan Tuhan, yaitu dengan memperbanyak bacaan-bacaan membaca nama Tuhan. Artinya banyak-banyak berzikir. Wa qala alaihi salatu wassalamu, innallaha ta'ala yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yugharghir. Allah Ta'ala menerima akan taubat hamba selama belum sampai katak-katak di dada. Tahu aja kalau katak-katak di dada artinya hinak jarang. Lamun sudah aja itu sudah kata-kata di dada itu kada diterima lagi taubat, tertutup. Jadi jelas dalam dua hadis ini, selama matahari belum di maghrib, selama belum kata-kata di dada, Tuhan siang malam membukakan pintu sedia menerima taubat orang yang bersalah. Nah, kalau matahari tadi jauh aja lagi terjadinya, nah nang kata-kata di dada ini nang lebih dekat. Ya kan? Hah? Ya kalau katak-katak di dada. Tapi kalau katak-katak di dada itu masih lagi ada hati ingin taubat. Sebab orang yang katak-katak di dada itu masih lagi sadar. Masih sadar lagi. Cuma kada koba pender. Nah, ini. Nang lebih sulit lagi dari ini, orang nang koma, ada koma tuh kada ada laginya, biar kada katak-katak di dada tapi kada merasa lagi. Macam apa hendak bertobat mun kada merasa? Ada lagi yang lebih sulit daripada yang ini, matahari tetap di masyrik timbulnya dan katak-katak di dada kada jua, koma kada jua, kami inya kada hakun bertobat. Nah, ini nang ngarannya nang barat banar nene.
Wa qala alai tablughu ruhuhu, ini anu yugargirna. Tablughu artinya ruhuhu atau tablugh. Malam yugargir malam tablugh ruhuhu ilal hulqum hinal maut. Qala alaihi salatu wasalam man taba taballahu alaihi. Barang siapa bertaubat, itulah tandanya orang yang diberi Tuhan taubat. Napa arti diberi? Artinya dicari. Ada nang tadi kada hakun, bukan nang memberinya bertobat itu siapa? Tuhan. Berarti menerima itu Tuhan tuh. Summa alam rahimakallah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mulikin kitab halusna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Semua terjadi dengan zat Allah Ta'ala yang senantiasa menurunkan rahmat yang besar yaitu Nabi Muhammad SAW dan rahmat yang kecil yaitu yang lain-lainnya. Alhamdulillah. Nah, kalau sudah semua itu dirahmati Allah dengan rahmat nang gonol yaitu nur Nabi, rahmat nang halus yaitu nang lain daripada nur, samunyaan itu kita ampunnya, Nabi kita ampunnya, nang lain-lain ini gasan kita juga ya Allah. Nah apalagi pada alhamdulillah, pada muji kepada Allah ya kan. Nah, Allahnya itu pulang wakafa, ujar Haji Jani Mursid hari wakafe, iya kan? Imalah kah? Kubro kah sugro kah? Nah, wakafa artinya Tuhan itu memberi lebih dari cukup. Nah, ini adalah artinya tulisan Sayyid Amin Qutbi. Khutbah ini khutbah Sayyid Amin Qutbi alhamdulillahi wakafa. Memberi lebih dari cukup. Buktinya kita makan iwak wadi tulangnya kita makan kakak ditinggal kada nyata benar balabihan tuan bara nyata kepalanya bang kada kita makan jiwa barang aja sebabnya masin karena peranang nyata dulu Tuhan memberi itu balabihan habis ya sudah ya kan nah kita nukar lapat banyak kada ujungannya 3 lipat menyak ada lipat 3 macam apa lapatnya itu mesti 3 lipatannya. Waqafa wa salamun ala ibadihi alladzina istafa, dan selamat sejahtera terus-terusan di mana memaham terus-terusan ala tadi pang aljar majrur muta'alliqun taqdiruhu terus-terusan maka inun ya kalau kainun terus-terusan kalau nah itu terus-terusan atas hamba-hambanya alladzina istafa yang dipilihnya ya kan. Siapa yang dipilih Tuhan? Nang sabar. Sebab apabila orang sabar istafa. Paman sabara istafahu. Ya kan? Orang nang sabar itu nang ada lagi riwayat lain ana fa in radiya istafahu. Ada juga. Jadi artinya orang nang istofa nang dibersihkan Tuhan yaitu orang nang ridho, orang nang sabar itu dibersihkan Tuhan. Wa ba'du limbah itu nang apa tadi? Itu makna wa ba'du ta. Limbah itu tadi. Qala Allah Ta'ala, ujar Tuhan, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, ittaqullah, jangan wani lawan unda. Nah, arti jangan wanita nang apa nang unda suruh gawe. Di antara suruhan unda nang nyawa mesti menggawe. Buktinya nyawa takwa wa batagu ilaihil wasilah. Harus nyawa itu menuntut mencari akan wasilah menuju Allah. Artinya jangan menuju Allah itu langsung, harus ada tawas. So, Tuhan yang menyuruh. Ujar arwah bapak, kawalah ambil duk langsung lawan tangan. Ini duk ini apa andak deh? Ape?
ya kan? Langsung lontangan ambil nang orang nang bagus sukan inten tahu mun kada tahu napi itu duduk jer. Nah, mesti memakai sasapit. Nah, itu ya kan? Kawala makan langsung lon muntung. Nah, pangarannya lon muntung makan langsung. Nah, pangarannya mesti bertawassul dengan tangan atau sendok. Orang wah ini tawassulnya dua belah kiri kanan. Sini ghorfu, sini sendoku. Nah. Jadi orang bertawassul dipadahakan murtad, inya makan lawan tangan pada sing murtadan lah. Mun minto ayo makan nyawa nang kaya babi. Langsung. Suruhan Tuhan wabtagun ini kepada orang beriman, jadi secara jelas tidak ada sepanggal pun orang yang beriman yang tidak bertawassul. Artinya secara jelasnya apabila ada bertawassul bukan beriman apalagi takwa. Jelas? Nah naik darah ulun pina kayak ini. Bertawassul. Tawassulnya sudah banyak aja. Ya kalau tawassul Syekh Saman, ada kalau Allahu ya Allahu ya Allahu ya Majal Qasidi ya Ghauthahu, ya kah? Ya kalau ya Sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi, tawassul juga, ya kah? Nah, itu bertawassullah kepada Allah. Qala sayyiduna Syekhul Habib Ali bin Abdullah As-Sagab radhiyallahu anhu wa anna ajma'in. Ujar Habib jadi guru sidin, nya ada juga Habib kada jadi guru. Ngaran sidin Ali bin Abdullah, bangsanya Sagab. Sagab bangsanya Sagab. Sidin mulai di rumah. Lamun mulai di rumah buka lawang, lalu kalanggar ke masjid nih ajar. Habis waktu kurang bersalaman berataan. Dan sidin kada bisa indah sulung terus. Sejam lebih bersalaman apabila belajaran. Buliknya pulang punya tuntung mengajar bersalaman, habis pulang waktu sampai pukul berapa hanya sampai ke rumah. Jadi sidin itu meluncat mulai atap sidin tok sampai ke atap langgar tup duduk. Buliknya mulai situ kan tup Sagab khariqul adat. Sagapana khariqul adat. Nah ini mempunyai anak beberapa di antaranya Abu Bakar. Abu Bakar ini pandalon murid ditarim. Aku tahun ini nak tulak haji. Hari itu hari ukuf. Masih aja lagi di rumah. Beb maka hendak tulak haji. Apa pian masih di rumah sini? Kada masuk silin ke dalam. Tahu-tahu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul muluk wal hamdu wa huwa qadir. La ilaha illallah wa la syarikalah. Lalu orang bingung di padang Arafah, di mana suara? Lihat di atas ada Habib. Nah terabang sambil baca la ilaha illallah syarikalah. Turun siapa itu? Ujar orang itu Sakran. Orang nang mau. Nah lalu Abu Bakar As-Sakran. Ngarannya. Jadi ada lakop itu ada kejadian. Nah Sakran banyak misi anak, di antaranya Abdullah. Nah, Abdullah ini lagi halus kan anak. Nah itu bakal lomba jalan. Di situ ada nang mati gubernur. Lalu orang di situ berundangan. Nang tuha-tuha diundang hendak menentukan pejabat siapa gantinya gubernur. Habib nang masih kananak ini dianggapnya kananak terus adikio untuk musyawarat. Begaya sih jin. Jin di sini pun bejar jin. Ikam menyerupa nang kaya orang tuha. Basruban kana-kana. Bajubah awak kana-kana juga. Sama pokoknya tasbih gono-gono menyerupa kayak orang tua tuh bang. Batungkat karena masuk ke majelis situlah. Kedua ini hantu gih janto. Lalu masuk situ. Kada memberi salam. Nangaran nang hadir di sini tadi sangkannya ini wali besar. Diciumi di tangan nang tua tadi didudukakan di tengah apa? Di tengah apa sih di sana ini? Iya di apa ngarannya tuh? Di cawing alat itu aja.
Habib ini berjalan nang Abdullah nih anaknya Sakran lagi halus kan anak berjalan sin kan anak halus berjalan bakalum limbah anu pacul silin kalom naik assalamualaikum illa wahab assalamualaikum pacul sikung nang kadang dari salam pacul silin kalom dicatuk silin nang tuha tadi bari daur orang menghalangi tetap dicatuk silin pasara dukanan lalu jadi kukus fa'alimu annahu syaitan tahu mereka wah ini hantu pangsyarkannya ini nang Tuhan ini dari lalu wa'taraful fadlah mereka itu artinya mengaku ini orang wali besar lalu dicium orang kepala silin Idrus cium kepala ru'us ra'sun. Kenapa jadi dimasuknya bil Idrus? Li'annahu ra'isu jami'il awliya. Ya, sebab itu al-Idrus mazharal Budri itu ya Abdullah al-Idrus bin Abu Bakar Sakran bin Abdurrahman As-Sagab bin Muhammad Maulad Dawilah. Nah, apa ujarnya ini Ali bin Abdullah Sagab. Mudahan kita dapat ridho Allah dan sidin dan kita sanyaan. Sidin ini keluar di lidah sidin dari hati sidin artinya daripada madat daripada ilham. Fi waktu syiddah di dalam waktu krisis yang luar biasa. Waqahtin dan di waktu pulang hujan ini karing. Kada mau turun hujan. Hanya kenapa juga kita kumaro kah? Ya latifan bil ibad. Ultuf bina wasqil bilad. Kalau Hadramaut wasgi. Sebab qaf dibaca dengan ghain kada merubah makna. Jadi kalau Habib Muhsin jadi imam di sini, ihdinas siratal mustaqim itu boleh bujur aja artinya tuh. Boleh bujur aja kada tersalah. Pahamlah? Nah itu. Ya latifan bil ibad, hai Tuhan yang paling kasih sayang daripada segala hambanya. Kayak itu bahasa kita sudah nang paling kasih al asadu la ya'kulu waladahu. Artinya macan aja kadang makan ke anaknya apalagi Tuhan dengan hambanya. Ya latif ultuf bina wasqil bilad, kasih sayangilah kami semua dan turunkanlah negeri kami ini hujan. Nah itu. Warham abidak ya Jawad, rahmatilah segala hamba engkau wahai Tuhan yang mempunyai kemurahan. Qabla tabarrun, sebelum datang putusan pian dengan wal fasad merusak secara merata. Bahasa kitanya sebelum parah benar. Datangkan rahmat pian sebelum parah. Ya kau umpama penyakit sebelum parah benar datangkan obatnya. Minta. Nas'al bi Thaha wal ibad, kami memohon bertawassul. Pertama dengan Rasulullah, yang kedua dengan orang-orang hamba-hamba engkau ahli sarair yang banyak bisi ilmu ma'rifat wal widad dan mempunyai kecintaan yang bersih. Wa bihaq tandiril jawad, dan bertawassul lagi dengan yang ketiga yaitu tawassul dengan tanzilil jawad, dengan kebenaran Al-Quran yang diturunkan oleh Allah. Tuhyil bilada ma'al ibad, supaya nang dipintar ya tuhyil ibada abilada ma'al ibad, sampian makmurkan negeri kami beserta penghuni-penghuninya. Abduk bibabika waqif, hamba pian nang membaca ini inya itu berhenti di hadratmu ya Allah. Wa min azabika khaif, dan inya takutan kalau pina bala ini tambah lagi turunnya. Wa bi finaika akif, dan di hadratmu, di halamanmu dia i'tikaf, yarjuka tudrikul murad, harapannya hanya satu, supaya hasilkanlah apa yang diinginkannya. Ya dzal jalali wa dzal karam, hai Tuhan yang bersifat kemuliaan dan kemurahan, natlubka tarham man jaron, kami mohon kepada engkau kasihilah orang-orang yang berbuat kesalahan.
wamhul kabair wal lamam, hapuskanlah dosa-dosa besar dan dosa-dosa kecil. Waftah lana babas sadar, bukakanlah kepada seluruhnya akan pintu-pintu kebenaran. Ya Rabbi warham du'fana, hai Tuhan sayangilah kami karena kami ini adalah bersifat la haula wala quwata. Wa wasi'il aisha lana, dan hendaklah pian luasakan penghidupan kami. Sugih telah. Wala tu'akhidh man jana, jangan pian sakiti orang-orang yang bersalah. Kenapa? Jadi jangan disakiti. Innak latifun bil ibad, karena pianlah satu-satunya orang yang lebih daripada macan. Sedangkan macan aja sudah kadang makan non apa anak, apalagi pian terhadap hamba pian. Ya ahla baitil Mustafa. Nah, nang ketiga, nang keempat, hai keturunan Rasulullah. Ya ahlal karam, hai orang yang sudah menjadi dasar sifat murahan. Wahlal wafa, hai orang yang menjadi dasar ubudiyah kepada Allah, melaksanakan alastu birabbikum qalu bala, artinya janjinya itu tadi. Jadi ahlul bait itu orangnya pemurah semua dan orangnya pak ibadat semua. Ghidhu ubaidan qad hafa, tolonglah si ite. Kan kalau abdan tak tatuha lamun nang kananak halus ite bahasa sana kita di sini apa ya atong lah. Nah, atau waghithu ubaidan, tolonglah si neneng. Nah, qad hafa, yang sesungguhnya telah lama benar jasadnya. Hair, dan dia di dalam keadaan bingung. Kenapa jadi bingung? Sebab ada tahu lagi apakah sorong surga, apakah sorong neraka, tahulah. Jadi bingung. Mudayyi' lil ma'ad, ini sirin tawadu. Mudayyi' lil ma'ad, dia banyak membuang-buang waktu, diisi dengan keduniaan, lalu bukan banyak mengerjakan nang cagar akhirat, hanya menyia-nyiakan bagi akhirat. Fadarikuhu bisabat, ya Allah, berikanlah secara cepat akan dia bisabat, dengan tetap imannya dan tetap Islamnya dan tetap ihsannya di waktu menerima bala musibah, apalagi sakratul maut. Wa as'iduh qablal mamat, dan berilah keuntungan akan dia sebelum matinya, masampat marasai bi khairi aisyin fil hayat, dengan sugih di dalam dunia sini. Artinya jangan mati dulu kecuali merasa sugih dulu. Wa husni khatmin mustajab, dan artinya husnul khotimah dengan baik. Summa salatu ala rasul khairil anami abil batul, kemudian salawat terus-terusan kepada Rasulullah, sebaik-baik manusia, abahnya orang nang kada bisa haid. Siapa? Siti Fatimah kada bisa haid seumuran. Umalaha barakun fil fusul, selama masih nampak oleh kilat-kilat di pergantian ampat musim. Wal ali was sahabil biyat, dan kepada keluarganya semua dan sahabatnya yang semua baik-baik. Qauluhu ya latifan bil ibad ila wal fasad, hadhihi tawassulat al jami'ah al waridah min hadril itab. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ya latifan bil ibad ultaf bina wasqil bilad warham abidak ya jawad qabla at-tabarrum wal fasad. Ya latifan bil نسأل بطه والعباد آل السرائر والولاد وبحق تنزيل الجواد تحيي البلاد مع العباد. يا رب بالعباد ارزق بنا واسق البلاد ورحم
بابك واقف ومن عذابك خائف وبفنائك عاكف يرجوك تدرك بالمراد يا لطيف بالعباد ارض بنا واسق البلاد إذاك جوان قبل الثمر الجلال وذا الكرام نطلبك ترحم من جرم وامحو الكبائر واللمام وافتح لنا باب السلام يا لطيفا لا تطلبنا واسق البلاد إلىك جوان قبل الدم وارحمنا يا ربي وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخذ من جنى إنك لطيف بالعباد يا لطيف بالعباد ربنا واسق البلاد وارحمنا كجوان قبل الدمار والبزايا على بيت المصطفى يا أهل الكرام وأهل الوفاء غيث عبيدا قد هفا حائر مضيع للمعاد بالعباد ربنا واسق البلاد وارحم بذلك قبل الثمر والبلد باركوه بالثبات وأسعدوه قبل الممات بخير عيش في الحياة وحسن خاتم مستجاب يا لطيف بالعباد ربنا واسق البلاد لك جوان قبل الدم والبذل الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول ما لاح برق في الفصول والآل والصحب الجيال ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين اشهد ان لا اله الا الله